obrączkach dzieci może kryć się broń. Zawitaliśmy do pa... Czy wiecie, co tej nocy się dzieje? Czy wiecie, dlaczego w nocy ciemnej światłość jaśnieje? Oto Bóg wielkim człowiekiem maleńkim się stał. Oto wszechmocny wśród słabych ludzi zamieszkał. Gospodzie miejsca nie było, a noc ciemna, głucha, chłodna, mleka chleba nie stoczyło. Martwię się, że jesteś głodna. Zimno? Nawet nie poczułam. Ciemno? Zobacz, gwiazda świeci. Och, Józefie, rozmóż czoło. Słyszysz? Gdzie śpiewają dzieci. My, aniołowie, pierwsi się ukłaniamy i na świecie Cię, Jezu, serdecznie witamy. My Cię służyliśmy przez wieki w niebie i teraz też nie opuścimy Ciebie. Oddajemy Ci hołd, nasz Boże wielki, bądźmy chwalony nasz Jezu Malusień. Uwaga, no to lecimy, uwaga. 1, 2, 3, 4, Jarek. Wstańcie, pastuszkowie, słuchajcie nowina. Tam w żłobie na sianie leży Bóg dziecina. To Syn Boży się narodził, aby ludzi zbawić. Idźcie prędko się pokłonić, cieszyć Go zabawić. Witaj Jezu nas, Zbawicielu, Tobie pokłon oddajemy. My biedni pastuszkowie przed Tobą klękamy i prostym boskim sercem Cię witamy. Jezu, czym Cię dzisiaj ucieszymy, to co mamy Ci złożymy. Ja przyniosłem maleńkie dziecinie, kożuszek z maleńkie dziecinie, nie było już zimno w nóżki. Ja mu oferuję dwie miseczki, najtydzniejszej mąki na kuseczki. A ja masło, soleczkę i pszenną gieluchną bułeczkę. Boże Wszechmogący, Ty wszystko znasz. Jesteś widzący. Pocież matkę, która...
zgryzoną przeciciami umęczoną. Boże, Ojcze na niebiosach, mnie na swojej opiece. Oto zdrowie Matki Świętej i maleńkie dziecko. Śpi, najmilsze me kochanie, masz tu mięciutkie, biedne posłanie. Sianko świeże, pachnące, zrzęte na kwiecistej łące. Lulaj najmilejszy, dziecino ma święta. Schowaj pod chustę zimne swe rączęta. Póki słonko nie powstanie, śpi w żubeczku na tym sianie. Uśnij, że już mój maleńki, lulaj, że mi lulaj. Witam Ciebie, królu, dziecię urodzone w żłobie. Gwiazda Twoja mnie do Ciebie prosto prowadziła. Złoto w darze Ci przyniosłem, dziecineczko miła. Ja Ci przyniosłem kadzidło wodne i pachnące. Uciecić dziecię Boże w nasianku leżące. A ode mnie wonna mirra zebrana dla Ciebie, bo z wielkiego nieba zeszedł, aby cierpieć dla nas. Jezu, ci królowie Tobie się kłaniają i kosztowne dary przed Tobą składają. To, co uczynili, na wieki pamiątką będzie. O tym wydarzeniu będą mówić wszędzie. Pasterze złożyli podarki, mędrcy ofiarowali Ci złoto, a my cóż Ci ofiarujemy, maleńki Jezu nasz? Dajemy Ci, Jezu, obietnicę naszego posłuszeństwa, rodzicom, nauczycielom i wychowawcom. Przyjmij też, Panie, nasze obietnice, że ilekroć będzie nam smutno, popatrzymy na Twój krzyż i Tobie powierzymy wszystkich naszych obowiązków, przykrości i smutków. Thank you.
nazywa Starca Mocy. Ukochany od patriarchów, czekany od proroków, ogłoszony od narodów, upragniony od proroków, ogłoszony od narodów, upragniony. Witajcie świąteczko w głowie, wyznajemy Bogatowie, co się narodził w tej nocy, byś nas wybrał z czarna mocy. Co się narodził w tej nocy, byś nas wybrał z czarna mocy. Witaj dwakroć narodzony, raz ojca przed wieku wiekiem, a teraz matki człowiekiem, raz ojca przed wieku wiekiem, a teraz matki człowiekiem. Prowadziła do twej biednej szopy. Składam dar swój oraz serce pod twe małe stopy. Ja z kadzidłem swoim klękam przed tobą, mój Panie. Przyjmij, Jezu, dziecię małe, złoto i korona. Tyś jest królem tego świata, składam ci pokłon. Thank you.
dobrzy ludzie i otwórzcie drzwi. Przynosimy wam wieść o cudzie, co po całej ziemi grzmi. Dawny zwyczaj bywa wszędzie. Przychodzimy wam po kolędzie. A i dalej dziatwa, przystępujcie i tym braciom kolędujcie. Przez ten prożek zielony przyszliśmy do was dziś kolędować. Za chwilę Herodów zobaczymy i za nie o dary was poprosimy. Idą Herody! Rozejść się, rozejść! Jak dawniej bywało, niech i teraz będzie. Proszę o krzesło, na którym król Herod usiądzie. Oto ja, król świata całego. Wszyscy słuchają się rozkazu mojego. Na mój rozkaz, na moje wezwanie. Niech tu przede mną marszałek stanie. Stoję przed tobą, najjaśniejszy panie. Czego żądasz, to się stanie. Przybyli trzej mędrcy ze wschodu. Proszą o łaskę widzenia wysokości i złożenia pokłonu wysokiemu rodu. Jak są to znakomite osoby, niech wejdą w moje progi. Mów do mikrofonu. Wielki panie, znamy twe władcze panowanie. Witaj, królu Herodzie, mój sąsiedzie możny. Jestem król Orientu, Kacper, władca zbożny. We mnie widzisz Melchiora, króla arabskiego i gwiazdarza wyższej wiedzy bardzo uczonego. Jestem król, czarne me oblicze i znam jak moi bracia kunszta tajemnicze. Czy nie słyszałeś tej nowiny o narodzeniu się w Betlejem dzieciny, która ma moc i władzę na ziemi panować, a po śmierci w niebie nam królować? Ja nie słyszałem o tej nowinie, o nowonarodzonej dziecinie, a więc jedźcie, szukajcie i jak wrócicie, o wszystkim opowiadajcie. Na mój rozkaz, na moje wezwanie, niech tu przede mną marszałek stanie. Stoję przed tobą, najjaśniejszy panie. Co rozkażesz, natychmiast się stanie. Teraz rozkaz wam daję, moi słudzy i dworzanie. Czym prędzej na koń siadajcie i do Betlejem ruszajcie. Tam wszystkie małe dzieci wyścinajcie i memu synowi przebaczenia nie dajcie. O królu, na twe zawołanie, czego żądasz, to się stanie. Mm-hmm.
wezwać mi marszałka mojego. Niech mi opowie, co słychać w Betlejem Nowego. Ach, królu, nie pozostała w Betlejem żadna dziecina i nie pozostała głowa królewskiego syna. A głupia ma ambicja była, że tyle dziadek ze świata zgładziła. Ach, biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi. Odchodzę od rozumu swojego, zawołajcie do mnie Żyda starego. Przed królem Żydzie stawaj i hołdu mu oddawaj. Już idę. Idę do pana, choć jestem zmęczony, bo pracuję od rana. Żydzie, powiedz, gdzie się Bóg rodzi. Bóg rodzi się na ogrodzie. Powiedz, Żydzie, gdzie się narodził Pan Bóg. Bóg narodzi się w lesie, gdzie mu chodzi. Powiedz, Żydzie, gdzie się narodził Pan Bóg. Raz mówi Bóg, trzeci raz kozi róg. Trzeba było tak gadać od razu, to poszukałbym w księgach Twego rozkazu. Pan Bóg narodzi się w Betlejem miasteczku. Maleńka dziecina złożona na sieneczku. Na ziemi narodzi się nowy król i w ten czas zniknie ludzki ból. Idź precz, Żydzie, z bajdami, wolałbym gdzieś diabła z rogami. Przyjdzie, przyjdzie tu taki, da ci się we znaki. Granaty, pioruny, grzmoty, nad tobą, Herodzie, wielkie kłopoty. Jeszcze nie znać nadziei na zbawienie, tylko grzeszniku popla w sumienie. Oto jestem zwodziciel, stary świata zdradziciel. Mam czarne odzienie, spust mi idą płomienie. Jesteś, Herodzie, w mojej mocy, czeka cię kara, ciemność nocy. Już jak grzeszniku dostąpić muszę, bo szatan czeka na twoją duszę. Idź precz, aniele, nie gadaj za wiele. Ja się śmierci nie boję, mam srebro, złoto i woje. A dokąd opętany? Teraz ja z tobą pójdę sami. Chodziłam po polach, po lasach, byłam w Betlejem mieście, a siebie odnalazłam nareszcie. Stój, damo koścista, opanuj swe złości, zdejm ze mnie purpury, okryj swoje kości. Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę. Takich panom głowy ścinam i to wyzdejmę. Brrr! Moja dusza! A ty, królu, za twe zbytki, chodź do piekła, boś ty brzydki. Moje ciało, bo tak mi się spodobało. Aj, waj, moja skóra! Maluśki Pan Jezus znowu narodzony. Płacze w stajence, w żłobku położony. Święty Józef do pieluszki otula, Najświętsza Panienka do piersi przytula. Wuj i osioł parą ogrzewają, święci anieli w niebie śpiewają. My te nowiny głosimy, a was o kolędę prosimy. To nie z przymuszenia, ale z łaskawości. Zapłaci wam Pan Bóg z nieba wysokości. Maluszki, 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 jak poręcza uniska, a molity strachowy jak kobę, ta paręcza jest męska. Tatuś kochany, kochany, Thank you.
Co nam to?